Isor ge anya binge la aya hoge gring ai lachinge nulu gulo hanyi ka. Ho Isor ge gamlenge nulu ge sanggu nyuruam tue munyi ka. Silo danyu nyode ge 21 diobar e. Diobar ge darak gamle darabe ngulwam koi Isor gyoki do. Ho Bible darabe me atusuam katam ki do. Kujo, koi Isor ge gamle sam ngulu pori tujo, huku ham te tujo, hoge huku ham atusu sanggulo sangne tujo. Silo ge kuda gamgung sipa. Choge agar, chigler bu nyi ge chigjo ajongam, nyigri kanam ge hajik ridium riku nyi ho pai tarine. Khumna gan agar, koi Isor gube hingpu jak gaji to, he nyi lokam, ngulam paring bu nge mupa. Kasing ge agar, Timothy nyi darak Paul tamsar do. Darak hulu lo pai nam ge mangging lo hagap raijak do to. Darak tugung gamla agar, Isor nyi saka kum dubela mangging dobe ajing bu tunglungam Jisu tamsar do. Silo ge tugung gamle si nguluam gyotam do. Dingda loteng nyi ge kapa senge atusu nyodem kaya do. Kokeng lo he anak jak hachi do. Sukusi hahiri nyi sam ngulu kaya yala chigya dube ripane. He haki tari hahiram. Dharmo nyi nge atusu mangjing darabe nyuru sangdung tarine. Kasing ge agar so ngulu kapa do, atusu mangjing lo hanying yo hala Timothy nyi darak Paul gyo do. Darak tugung gamle gube, me haki ji dobe la, ung ne tare ge dobe, mangri dobe me ripane. Manggingam ator dagge to, hebe Paul gar pane, he nyi lokam, ham darak hulu darabe jige ne pa. Kristo gulo ngage anyabu anyi berma bengburo. Ngulu chingdo, atuk lo Christian nyi aggu mangging garbe lo doctor la gir talang chapane. Kujo, ngulu atusu Christian sanggu sam dingki be sang lajo. Silo ge tugung gamle agar so, saka kum hoge mangging ge lelo Jisu ge tamsar namam ngulu tepa do. Manggingam gomu to, hebe ajingbu tunglung ge teuri ho Jisu agam anyi gu tamsar ne. Chonge, Jisu gyone, bulu gube sir dahik rine mudobe, mangging he bon rit tarine. Isor la muge mangdum namam ajing bunge ching dobe dorkar ne. Sibe kampa, Isor darabe hidlo ngulu sir darih ririnyi, nyi gulu ke alak sabiap la pagnam narak dobe rima pane. Kasinge, Isor ge mangdum nam lo nguluam riba rita mudobe Isor ge gring ai lachinge pa. Isor ge bonam ririnyi mangging bu abi akube la hagap kore piuk bu aing akube ngulu ridobe ripane. Hebela Isor gube bon aku hidlo ngulu ririnyi ha bungpeng luke kima pakma be rito. Garnam, Philo Jisu Kristo nga, nerba sangguam napa dobe Kristo nyi mangging nene kinam jak ai lachi sam jinyula no jipa. Suku mangjing mangging sam darmo nyi dingki sang dobe ngulam saka kum tobe ka. Hoge sangtar kokeng lo donyi au sargo lo gichi mu tobe ka. Huglo no dope pa. Amen.